Karna orèng iman sè mukmin nèka mon alako, ghârowa kaangghuy kabhutowanna abâ', mon alako, mon kerja, alako, kaangghuy nyarè kabhutowanna abâ', kalowarga bân ana'. Urusan dhâggi'ân dâpa' kalako, hasèlla bâdâ sè bânnya', hasèlla bâdâ sè sakonè'. Kita èserra'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laèn. Mon orèng sè anu laèn, alako ghun pèra' entara po'-nompo' dhunnya, po'-nompo', po'-nompo', mara ghânèka. Bânnè karna èsothok tanggung jawab dâ' ka Allah Subhanahu, bânnè kèng karna èsothok karna bâdâ papakon anjuran dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè orèng iman sè mukmin alako karna terdorong atèna polana bâdâ pakon dâri Allah. Andi' tanggung jawab abâ' dâ' ka kalowarga, dâ' ka ana'. Alako, ongghuwân alako. Ma' ongghuwân, ongghuwânna padâ. Sè nyothok pangghâliyânna nèka sè ta' padâ. Bâdâ sè èsothok karna polana bâdâ pakon anjuranna Nabbhi. Bâdâ sè karna semangat polana karna tama' bân rakus. Giyat ta' padâ, semangat ta' padâ. Sè nyothok ka sè ta' padâ neng è atèna. Nèka parlona orèng ma'ret sambhungan dâ' ka Allah bân ka Kanjeng Nabi Muhammad. Malè ta' bân-sarombân sè nyothok abâ'. Orèng alako semangat, bâdâ kèng karna tama'. Orèng iman ta' mungkin, orèng iman sè mukmin nga' ghânèka. Bâdâ sè semangat karna tanggung jawab ghi. Dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ' èpatoro'è kalowarga, èpatoro'è ana' poto, rè kan alako. Semangat kèya. Bâdâ sè bânnya' molèna hasèlla, bâdâ sè bânnya', bâdâ sè sakonè'. Ghânèka èserra'aghi dâ' ka Ghustè Allah. Tadâ' tama' ka harta mara ghânèka. Dhâr salametta kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Mandhâr asèya-sambhungan, dâdâna abâ', dâdâna na' poto, mandhâr asèya-sambhungan, ta' asèya sè nè-bânnè. Karna bilâ adhâddhi sè nè-bânnè, bilâ atè aèssè sè nè-bânnè, maka ta' dhâddhi Baitullah pas è dâlem ghânèka. Sedheng nèka Baitullah, tan-tarètan. Pas èssè sè nè-bânnè, ta' adhu. Mon ngoca', mon neng-enneng è atè rèya Baitullah, mon ngoca'. Kèng èssè nè-bânnè, kèng. Mandhâr salametta kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ, nèka pangajiyân salameddhân, tasyakkuran salameddhân, napa? Resepsi pernikahan nèka, moghâ-moghâ sè ampon èpanèka, èpakabin nèka bân dâlem kakaluwargana kita sadhâjâ. Moghâ asambhungnga ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èberkatana bân Allah. Moghâ-moghâ ollè restu. Bilâ asambhung, nèka, nèka pas bâdâ restu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ ollè restu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asambhungnga è dâlem kakaluwargana. Panèka sè èsalamettè bân kalowargana kita sadhâjâ sana' poto. Moghâ-moghâ asambhungnga ka Kanjeng Nabi Muhammad, saèngghâ ollè restu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sakadâr sè èsampèyaghi sè